Haino hai lam sung norong na ni bloga tini ni blog kha hospital ni salama hospital ang tabuk atkasa ni bai kam khaitani yakung tan jagai chungma phailaka hospital hemar norong phungmalia angbo hotot kaini khobor mano tabo ang hospital thangoi ani bai no nai tung norong logi itu nih ang hospital asuk jak baino selen roi tongo bisingo ang tau thangnai an babonon kalang thangnai bini amano rugi je bini amano ang norong obai kaleno chicken update di tongai norong nai tungni ane blog no ani maya bo ani blog karena mungjaku kai bini mungkai adong tahu ani blog tamko kasana musuno wow anda tamko kasana musuno tahu sana musunta ani dol dong na jatana bini blog na share khai di like khai di bo kisa lagi jago bui jotono nuko kai sono solayo norak buta bahanok dahinai sungo sono kai friend rock norak nai nadi ana sosol sung sosolai ani maya siko yang ni nai di friend rock sung sosolai ani maya sito bui kai sono buta bahanok dol rock ang tabno ko thangsinai no borok tongosi nong ni borok boro sairego sutiri nai no engkai angkai tonago kam tong ba ma thangka engkai tinin baga sunong sinai